Evar baş tamaşavanın dalal. Evar baş haskiren çand û kultura gelek Kurd. Evar baş Kurden Anatoliye salaf û rêz ji bo we gîştkan ra. Bi xêr hatin serweşana Çarpel Medyayê û bernama me Deng û Rengê Anatoliye. Ji Kurden Anatoliye gelek hêjayên me hene. Îro hunermendekî me li ba me ye. Ez di bernameyên xwe de wan tînim ba we, mala we, didim nasandin. Kek Hesen Hüseyin Devê cî hunermendekî wênesaziyê ye. Tu bi xêr hatî. Kek malmî me ji kerema xwe ji temaşawanên me re xwe bide nasandin. Evar baş, spas ji bo Çarpel Medya, spas ji bo te Muzaffer û ez hemû temaşawan an ji guhdarê me silav dikim. Piranî Kurdên Anatoliye, ez ji Kurdekî Anatoliye me, ji gundî Bêşkardeşê me, girêdayîya Quliyê. Gundî me dixwazim çend tişta ser bêjim bi Kurtayî. Aşira me yani işte Rawşan û Merîna cîranê Omara ye, Tewşan Çalî. Ez li wir hatim dayîk bûn, hetanî dibistan ya pênca sinifa pêncan jî min li wir xwend. Duva qulakê Qonyê û Entebê duva ez hatim Almanyê. Baş kiriye mala tava. Spas. Keke te behsa gundê xwe kir bi Xurtayî tu ji Bêşkardeşî Bêşkardeş girêdayî bajaroka Quliyê bajara Qonyê ye li Anatoliye navîn. Gundekî Kurda ye ji Eşîr û Omara ye te got mala te ava. Na hevala resmê Bêşkardeş wanîn ser ekranê ma insanên me nas bikin kesên nedîn ma bizanin gundê me gelek modern temaşawanan ezîz gundên me wek mîna mihelleka bajarê mezin hen hemû gundê Anatoliyê navîn yek Quliyê ciyan bî lêwsan he. Keke can ez niha pirsekê ji te bikim. Navê te yî hunerê malmîmê. Ew ji ku te ye, te çi mane ye, tenê te ser vê bikanî ji me ra tem tişta bêjî? Serçava. Niha ji ber wê ez dixwazim boî gund tiştekî din Kurtayî bêjim. Muzaffer can yani em dibêjin gund lê gundên alî me mîneta ji gotiyê Anatoliyê bi rastî wek bajarên em bêjînî qesabeyê û ilçê gelek bajarê din bin gundî me mesela 6000 kes nüfusê xe. Lê li ser navê malbatê malê navê malê malbata me mala Hesî Mîmê vê re dibêjin. Hesî Mîmê hes lawê Mîmê mîm jî yani nava jina nava xwedoyî malbatê. Ew ji bo me pir mühim bû yani ew ji sêçar aliyê mühim bû. Yek ti civaka me da em tim dibêjînî jin bindestiyê da ye. Lê mixabin ez yani li wek malbata xwe ji dizanim jina Kurd di mal da yani hundirî mal da gelek ew yani em bêjînî şexsiyetek xwe mühim heye. Hem ez mixwast ez wê bînim ziman yani yek adin jî min navê min devecî yani yê em bêjin sistema Tirkiye da ye me. Ez xelwir temam ew jî girêdayî malbata me bi hêştira re hêştirê wana hebûne gelek ew karat dikirine. Lê malmî me ez xe têda sedî sed rihettir dibînim çünkü mala Mîmê yani mala Mîmê em bêjînî famîlya Mîmê yani divê de hewkek din jî ez dixwazim wê ji bêjim eger müsaade heye. Serçava kerem ke. Wek hunermend em dizanin hunermend da navê xwe hunerî jî heye. Mesela ew têvahî li şevekariyê ji dibe wextê me îmzê xwe li ser rêsim dinivîsînin min ew bi aliyekî stratejîk kir min yani devecî nenivîsandî min malmî me nivîsandî. Yani mesela têvahî Ewropayî dibêjin navî we fermî devê cî vê dere malmînê dinivîsîne malmî me çi ye
هینگه دما اوکتی از بحثا اشکوته ما جواکم کیه ام کینی کرد کینه او بحثه تیه جبو یویجی تشتکی خاشت به yani. باش کلک باش yani توش مالا میمی مفهوم کش هر باش که جان لولات جی تو دناو کارو باره هنر دو بوی آن نا دل آلمانیا دست بنا را خکر بوه تنگشتاج مرا بیجه من تابی الولد و خاندنی یعنی خاندنا زانکوی مزن ام بیجن یونیورسیته ما این باش ورا فهم کرن مخاسته بو از هرم بölüma ونسازی رسم و دامه یعنی باوی من رحمه خدیل سر ببه گوتنا گوتی رسم چرا که رسم نه به هر تشتیک دم بخوینه لیب زاروکی امل سر او که خان سر آبوریم دست بکر دو از هاتم آلمانی تاوی مخلص نکر لوی داره از مهات لوی داره من دو خاندنا هنری یا yani یا پداگوژیا هنر و تراپی هنر من آلمانی خاند لی استخازم تشته گیدن بر بحثه بکم وقتا لزاروک بونیا من تابی yani از نبینه هواره خیدم بوم وقتا مثل از میناکه که پادم ام به حواله و تچونی ام وقتیش مکتب اتحاد نم تچونی ما اوکت کرد yani اونا توب تلیستن از رونشتاما من الوانا سیر بکرا از این برخم بقرشه که دست کرد تشتکی درخست کاور دست کرد از اونا بیلستاما مهم جی من اونا سیر کردن اونا توب تلیستن آنجی تشتکی میناکه قدم بیجم از این 7 سالی بوم لحفته نه سال 1907 نه باوی من خانی مزنم بیارد بیجنی هینگه تابی malzeme وی داره تخت بو میخ بو تیل هبو از 7 سالی بوم از باش زنم خارزی خراگوت ورم بتوا instrumente که چکنی ام بیس از تشتکی چکم ام پی موزیک چکنی ام هرنی برجامی ارتی گند ام موزیک چکنی ماونش پراب مدن لتشتکی گرک عجایب هیه و حتی نوی دامی من باجرک مزن ندیبم yani حتی نوی دامی من موزیکشن لکولان الباجر مزن هنه یا وقتا از مزن بوم چون استانبول چون آنکارا کنیا باجر مزن و هینگه وی دامی دی تشتکی yani acayip bu yani tabii ki dibêjin ji min re wek dêjavî bû min ji zarokbûniya xwe tiştekî wem fikrî lê min xwe me kolanê bajarê mezin dîn demek ki de gene te da huner hêbiye demek ez bawer me keke ez berdewamê wê winim tu li gund jiyayî wekî din tu mezin bû te dibistan li gund te çir kir tu çûyî ku derê te çawa kir Tirkî هره لگند دبستان سرکی خلاص کرد حتی پینجام خواند از دو یعنی ارتاقلان بیجن لیسه ملقلاکی خواند از دو چون درسانه لقونیه دست بیکر و ام بیجنی اشته عبوری اشتتمه ما یونیورسیته و دوام تابی بردوام نکر مخواست از وارم Avrupa az dar kavim tangi jaminge yani mesela yek habum nav bir kri jinjo ve bu nav çugun bir kırna mara dugot ame varni ame avki çekni ame çava bejim kurdi revolüsyon yani devrime gebikni şoraş ebkni spas dugot para mara tünen para ame rokni tüştüneye az yine bejin ortaokul az çambum az çuma sınıfa hafta راستی میذاره پروژه از فکریم چوا ببه وقتی پرا نبود آنجی حوالی منه ج بیرتال که یازی چایر چی بب کردی یازی چایر مهینا هر بچی گنده مهینا گنده مهینا حوالی من هبون yani kontak amacına tüne tabi belki 3 سال bu احسان هبو یک بسمامت بی هبون جرای کمین قصیتا که شوان دانمه یعنی بلکی قوپیا یا بیستا بو بلکی یا 30 بو مخابه دوی دمه تابینی دست بکر لبا من او چی یعنی فهم کرن اوی زمانی کردبون آخه از کارم بیجم هیه دست بکر لی مالبات گندی ما تنکی بی آلیجی تنکی نه تنکی پرانی محافظه کره
لی پرسیم گلک هبون یعنی مثلا گندی ما بحثا گند کرم زود درباس بونی لی از خازم ویج بیم نامبر گندی ما سیف کا زنجیلو قویه وقتی مره تره او کانی که هم تبیجین کانی اجر لسر وی کانی مزاره کبون تکوتن مزاره ارمنیو وقتا از بچوک بوم او کبر خیلی مزن هبون یعنی کبر خیلی مزر مزن بون تنگ رنگ سر بون جی تابی او گرک تشتن بالام تکشاندن یعنی تر باز 11 سال قدخه باز هرم ترکیه وقتا شو من نری او کار ما بيش تشتاق نامويه استفكر مش باوي خدت برسي فقاري يعني متقول ام الجندكي ام تبيجين ام السنيني ام الفرني او ارمني مزار هي شما هي برسم قالك بون برسب نتوات المخابر برسب تناوي باشا كاكا جان قالك مساج پیام جمراتن مالا و آوا تماشاوان عزيز از لور دبینم قالك پیام مساج تن işte پیروز دکن سرکفتن جمعه دخوازن که حسن حسین را جمعه برنامه مرا مالا و آوا هر بجین هر روژا اینه لباوانه از دخوازم دور دا تنگ تشتگی بیجم تزانین که میره ازدیا جیان خل کردستان اربیل دست دا چو رحمه خودی از لور سرخاشی که دیدم ما سر گل کرد صاحبه تایبتی جی کرد نزدی از لور بابا شیخ ببیرتینم به حرمت و صلاف تکم ما سر گل کرد و کردستان صاحبه کک حسن ریاتا از ورم عالی هنراتا ریاتا هنر ستیلاتا چیه یعنی تو بکیجان ریادا تری سپاس مزافر جان یعنی دستپیکا برسری است خازم این ممکنه از جی اوی که میساج رو ببینم کن حوال موال بر هنه یعنی نویس از نزانم تو ببینی نبینی از نزانم از ببینم اما گلک میساج تراتن تصلاف دکن سپاس دکن حوال گلک حوال هنه آلمانیا دروای آلمانیا سوید استرالیا ترکیه کاک حسن هنر بو گلن بندست و کردان چه رول آخه یا گوتی حیرتین اما پرسه دکتر حیرتین پرستگه اما پرسه لکلک بنویسینی ام پاشه بپرسته تو ناوار سرکه سر ری آخه یا هنر سیتیلاتا یا هنر چیه که ویج مرا بیجه نها ستیلا هنر من منتظرن هر هنرمند ستیلا که خیه و فلسفه که خواه هنر هیه یعنی هنرمند دستپیک از خازم بیجم یعنی کاراکتر هنرمند چیه آنجی کسی مینامه جواکه که بندست رول هنرمند توی جواکه ده چیه از باورم مرد کرال سر وی بسکنه لمقابه او دمج ویران ساعتک جی چند ساعتی که من استخدام کردایی چند شتا بیجم ستیلاکا از سر سکنم کارتینم ستیلاکا ام بیجنی هنر و جیواک تاب هفته یعنی هنر کلاسیک ترکیه تو بیجم زمان ترکی یعنی است تفکرم هنر جبوی جیواکه هنر جبوی میرواتیه هنر جبوی اکولوژی هنر جبوی هر تشتکیه لسر وی استخازم هنر خا من بنگاه هنر خا سر وی افتی یعنی هنر استکم گریدایا جیواکیه پرانیجی یعنی از این دیتای بیجم از سر میروفت سکنم حرکت میروف انسان یعنی دست پیکما انسان وقت انسان چیه از کتی ما ترما کداره جبوی وی از وقتی یعنی عالی بسپوری هم کارت بیجنین فیگوراتیف ابستراک یعنی ابستراک نظام سویت کرده چی بو ببرنن او نیف یعنی فیگوراتیف ابستراک دا استخازم تشتین سر من تیسیر کری تشتین مخاندی تشتین من بیستی تشتین مدیتی وانا yani goran hesti kha binim zaman yani lüy darem mesela nem mesela vakti mirof resmi
از مینا ام بیجن لاناتومی چاویه از وام بینم زمان نویسه از تخازم وک مالمیمه وک هنرمند و یک هنرمنده که جواکا کرد او ستیلا کوان بی آوایج او که مهمه یعنی هنرمند بخه از او نرنا منه هنرمند روشنبیر زانست اونا همو لوکوموتیفن جواکی نه اگر هنرمند یعنی tane resim çekirin, tane baş resim çekirin, bir tane ser diki stran beji, bir tane baş nüvisin tira naka. Tkara ev revşenbirên em dibêjine civakê rolê xey lokomotifê ser civakê baş bilîzin. Yani ev tê çi mane ez wexta ez hadim Almanyê 3 salî şiva ez salekê çûm kursa zimanî Kurdî او سالک نه هندک بولی از مجبور بم چونکی اگر من اینسیاتیفی وی هنری و جواکا کرد از هنرمنده که وی جواکا من گوت تکاره به از یکمین زمانی وی جواکی وی خلکی بزنم اگر ما نزنیم مبترکه آخوی بالمانی فرانسی سویدی آخوی مگوت از هنرمنده کردم مثلا از بخواه کسی من باوریم جیرا نه تبی از کردم بیوکا کردی نزنیم او که ناس بکی جواکی ناس بکی که شوپیو و ناس بکی هستی و بزانی اونا که تشتین مهمن لی او همو تیسیر خل سر هنر من هیه مجار امچنن مجار من ام بیجن جنوسید مثلا سر ارمنیا هاتیه ام بیجنی انطالیا ام بیجنی پنابری شریل سر داگرکاری سر مکری لی نب آبایی که plakatif nep avayê ki sloganbarî birastî jî yani kesên ji huner fam dikin rexne vanên huner wê baş tînin ziman tur da stîlaka em bêjinîn serî xe ya em bêjinî têvayî bi serî xe şexsî lê bixera gelek ew ku jî tînê komponentê xe vê re hene. Baş. Kek Hesen. Tu pedagog hunerî. Ma tu çi dikî bi pedagojiya hunerê? Biya te huner tesîra pozitif li ser kurika zaroka dike an nake. Kerem. Spas. Rast e. Yani pedagojiya huner gelek tiştekî mühim e. Yani perwerdeyê bûyî em pedagojiyê dizanîn lê li Awropa li cîhanê li rojavayê cîhanê gelek ew tiştana pêş de çûne mesela mil ser vê lêkolînê xwe kirin li Tirkiye mesela vê derê çend dîmen hene ew zarokên pênaber hene zarokên dibistanê hene me gelek vê re proje çêkirî de pedagojiya huner de ya herî mühim yani çi ye mere alî pedagojiyê zarok vê re mijûl dibe lê paralel jî huner pê naskirin tide. Mesela gelek li Awropa, li Almanyê, ez bawerim welatê din Awropayê jî ew heye zarokên şeş mehene yek salî ne terne müzika kursa müzikê, terne kursa resim. Lor meqsed ne tenê ji destpêkê de hema ew zero müzikê fêr bike, hema ew zero resim fêr bike ew em dixwazin bi wê avayî ew materyal nas bikin, tişt bizanin, renga bibînin û vê re em bêjinî nêzika wana bin şa bibin wan bizanin bi destê xwe wan bigirin hîs bikin ne ew jî yani ew jî tişteke. Aynen mesela mînaka gidabû me ber wî ez bawerim Muzaffer behsa ji te re kiribû eger müsaade hest dixwazim gotarmara Emerê jî ez wê parve bikim. Mesela li baxçeyê zaroka em bêjî krêşe min projek çêkiribû ewne zarokana du salî de hetanî pî 6 salî bûn me lê derê mijara min ser ekolojiya mixabin ez nizam Kurdî çi ye min ser wê çêkiribû mesela tiştên em dibêjinî ewna êdin kar nînin em
تكارن بافيجني من سروي از مجلبوم مثلا لوی داره المطبخ جرا تابي خارن مارن چتبه ام زاروكان و چون لوی داره مگوت بنيرن او تناكا دوماتيزه او تناكا بيوانگه وانا تشتيت برده و خارن ام ناب وانا اوبيكتا چكن اوبجه هنر مدوبا بانتي گريدا مدوبا ام بنا كركي چوب يعني عجب بنا وانا ام بي لستني گلك كار او كي كارك باش بو او نو بي شابون گلك پیشابون لی او توردا مقدار تشتین مهم دان یعنی آوای پداگوژی هنر یک وانا دیتن هر تشتک مرد کاره نحو جای باوی مرد کارش پر تشتا هنر درخه یا دنجی تشتین وانا ناسکری یعنی نانه خاری تنکاتی دا نان خاری مپی کارونی از نظرم او بو برسه وانجنه یعنی مسئله اکد یعنی تسر اکه یعنی زاروک یا جی زاروک ترن دبستانا دما د پداگوژی و هنر دا تنگ تشتا بکار بینن آنا رنگا جنسا تشتا به دست خد دگرن هیستکن ناستکن دونده روان دا فکر او رامان وان فرد به او هیسن وانا زیده دبن جور به جور فکر تنس مجیوان اونا اکتکن هر مسافر یعنی پراتی تباشون زمان نا پروبلما هر مزین چیت هنردا تیبایی یعنی جبوی من از هنر خا یعنی چاف کانی من یعنی سر خواندن من گیب آلمانی تکراس که به آلمانی مفرد کمه دو و گراندنا کردی و پیوک و تشتان ببینی به زحمت جبوی تباشون زمان گلک سپاس yani باشه yani که د زاروکن پنابر دما تبوان را کار کرد işte وانا ایش دینه گوچبر بونه جیانخه لچول بانیا درباز کرنه به مها به رکتنه سرمدینه تی بونه برچی بونه اونا داوید هاتنه ورا د کامپات دجین تبان را سر کار هنره تا برنامه چکرن یعنی چه اکاخه بول سر زاروکن کردا کردنج شنگالج روژاوا هاتنی چه تاثیر هنر تل سروان چه بو تا چه هیستان وانا چه هیستان تا سپاس مزافر از خازم یعنی از تشتی تیوایی جیانا خد از کسی که اوتانتیکم یعنی چیه از وان هست کم بحثاوانا بکم یعنی او بوز بلندی تشتین کافرامین خلق کستی نگین از ترجیح ناک مجبویه از گلک راحت تاخفم از خازم مجبویه دست پیک چیروکا که بکرتایوه بیشتر که جان همه نفس حتی درباز بو وقت همه که ما ام شورا پر درج نکن تو وی برسوی خه گردایی اکیش بکن تراپی هنره پداگوژی هنره وانا تفهف برسوی کیش بده ام وی مسئله درباز کن اوکی یعنی تنگ کم بعد دوسته میناتا گوتی یعنی ذاتا نم نکن هر چیزی خبر بدنی آری اوکی 2014 من وقتا ام الجزیره میدیلی بوم مالبات خوام پریوات ام چون گره و دامل چیه میدیلی ام بی میدیلا دسته ما این باشه رفام کردن ام کومن کسان دیتن ما 8 بو ولوی داره جرای کمین اشترامبل ده هاتم او تشتک مناسبت کوام بو جنکاتی دا ام بیجنی دو جان هبو از وقتا از پر گریم یعنی گلک او چون یجوک پینا بر هاتم به ماها گلک تشتا سر مرا در باس بو وقتا از هاتم شندم وگرین هاتن آلمای جرای کمین از چون اتولیه خوا من رسمه که جدو پارچایه سریک چکر و پینا بر میدیلی دو از فکریم مگوت از خازم دری اتولیه جوا کسانه را جاف کم جبوی از لسر تراپی هنرجی خواندنام هیه دور دا به تراپی هنر چیه مرد کرد عالی پسیکولوژی و هنر کسان
جیرا چاوا بیجم درمان به yani dema kesen persen xeye hundur heni psikolojik heni tu be hunere ra kar bike dinav hunere da be wî tedavi dike wek minak wî tedavi dike yani wî xweş dike rind dike yani mesela yani ne mesela ji bo ez minakeke bêjim hîn baş were fam kirin mesela wextê kes nixweş dibin terin psikolog têvahî jî em tê bêjim tirki em bêjin davranış terapisi an jî psikoterapî wextê mere tera psikoterapî dikare mesela xebîne zimankî terapî jê re alîkarî bike her kesek mesela xendîne ziman ji bo wê terapiya huner lê derê rolekî mezin tîlîzê kesên xebaş nînin ziman dikarin bi resmekî xebînin ziman resim baş nîne ziman dikare bi çamûrê herî yani du rê hene yek bi terapiya hunerê insan xe îfade dikin ya dudiyo jî xe yak dikin tedavi dikin tabii mert kara bêje bî avê işte ew kama çê bû projema çê bû ji 2014 da ji maha niha da heta nî dawiye sala borî heta 2019 nêzîka teqrîben 4-5 sala mivana terapî çêkir yani ser vê heta mesela kesên dixwazin ez naxwazim yani ne ji bo reklam rastî bû kes fam bikin Haluk Levent ra klîbek me çêkiribû Haluk Levent ser alama bebek ya Ahmet Kaya klîbek çêkiribû wê demê wî projemek bîstibû xas ji me re têkiliyê keve tu klîbî de jî ew zarokên rojavê tê dane wexta ew rojava mi vê re zarokana re got heta ew ne dansêj dikine di dawî klîp de ew gelek têsireka pozîtîv ser we zarokana bû yani mesela prensîba min hebû wana têvayî Kurd bûn Kurdîş dizanîn me wexta me hevdî dît di proje da min digot Kurdî qedexeye bi Almaniyan biaxivînî yani gelek ji aliyê da fîdep wana bû miş tecrübe baş kirin mi gelek Kurdên rojava ji nêzik de nas kirin mesela yek hebû çîroka wî gelek ez tême dawî gelek ecayîb bû 3 sala ji rojava derketin hetin hatin Kölnê 3 sal girtiye resmekî xeye nizam ji we re şandibû dûî resmî da resmekî abstrakt de Swît ew çîroka 3 sala pêneberiya wana tê daye ew lê derê têsira an jî xortbûna terapiya huner tê daye resmekî tenê çîroka 3 sala dibêje baş ez ne warim pirseka din mala te ver bî qesiya dizanim te li çend bajarên Almanyayê û welatên dinên Ewropa çend pêşangeh çêkirin beşdarî pêşangeha bûyî ew çawa bû tenge behsa wî karî xe bikî rasta pêşenge tabii li Almanyê gelek pêşangeh kirin li dijî Almanyê jî yani li derveyê Almanyê biborne derveyê Almanyê jî pêşangeh bûn li İtalyê li Fransa li İspanyê pêşangeh çêbûn tabii her pêşangeh ji bo min tecrübeka nû ye her pêşangeh ji pêşangeh din hîn mühimtir hîn tecrübe merî pir dibin yani alaka Avrupayî gelek heye mixabin li vê derê ez vê bêjim çünkü Ewropa me ye rastiya me ye net pêşangeya me da Kurd êtên pirin ne ê alî yani em bêjin resim mesela resim toparkirin koleksiyoner Kurd hendikin wek din دقیقه از دخوازم ما حوالا جنریک فیلمن ما حاضر کری ما بدن سر تو بردوام بکن حوالا جنریک ما بررس ما چشتک چکر بو اوکی
مالا آوا هوالن رژی سپاس دکم گلک پیام تن ام لور تک تک نکانی وانا برسه بدین مالا آوا هر بجین از دخوینیم لور ما اون هر هیبن از پاش برسون چند اوالاج بدم که حسن تو جبو کارو بارن آلمانیا و در و آلمانیا چند چطور بکنی بیجی دوام که تو بردام که yani peşenge tabi meri yek cara yani tek gelek hendikin a brasti mesela set ambijin set Avrupa'yı diye peşenge yek cara yek du kurt benim az gelek tabi hazara milyona kas hatına tabi avte çmane av net işteki mekhabin yani ne bu nijat peresti av tiştekde merit kaze kasen kha zmani kha جواکا خا کسان ببینه کیف خش ببه موتیویت به یعنی از وی روزی بری هفته کی از هنرمنده کی حواله کی خلکی سلیمانی معبدر تلفن کربو بوی پروژه کی بحثا اوی کی در باس گوت کی گوت من 350 ونه فروتیه گوت یک تنه کردکی نستاندی yani gut Fransi nabiyana az birçip mema. Av tengi di ravşa hünermendin Kurd yani hünermendin Kurd abrasti bejim yani eğer men müzik bikriya tengi baş biçi meri albüma terfoşe eğer amni viskar benim apertuk binefsena ma le resim tiştekidin az tabi gelci famtıkım az civakeş famtıkım le mekhabe az vek malmime Hasan Hüseyin Deveci az Kurda hastınam çiye نه او یعنی یک جور اگر او که هی اگر ام بیجین علاقه و هی ورن پیشنگ اکبو ورن ام هفته ناس بکن چما پیشنگه مثلا که hayrettin از جبرا اکسترا سرافت کم hayrettin güven nefis مناخاند پرساخ هی yani پیشنگه ما امره پیشنگه در edin bajar edin negejin Kurdin Anatoliye Kurdin Tevayi Kurdistan'ı ona tabi gittiğin mühimin müjare mühimin le tecrübe mi Avrupa'yı kri sadi sat az ki xaşım o az vi kari tıkım alaka vanajit sadi sat para az tişteki ver kurtayı bejim la bajariyam tmenin Köln'e müzaferte bizani her sale Ehrenamt Preis tadına kasaki ambijini Ehrenamt nizam kurdi çiye ve isal yek rejisöreki tiyatro vekir ninge ve nagnav sar sandalye ve roje mjera aukşan peyamşan min piroz kir jimra barsif çinir sandiye zani spas Hasan yani almanak vek peyam barsif jimra ve male düne damın çünkü avna rest kırın mühim tibinin le kurde mebxam mekhabin tanki piyali tanki zayıfın. Kurdin me ali hünere kıymet dayına ali hünere da em kalsın zayıfın. Devim mane. Evet baş. Tek em na daha takamaman gerek em çan perse min heneyin. Karama kha jmara bahsa karu bar khay muzakhana Ludwika Köln'e bike. Tu muzakhana ke de kardiki. Evet. Çidiki lor çava bu tenga proje çiye tenga bahsa webke. Spas. Naha hünera min vakti de despêk de maqala stîlê kir tabi demtine bu merib tîvayî behsê bike. Hünera min girêdeya nasnamaya min e. Yani ez hünera xwe de rastî yani tengê jî vakti firah me behsê bike ez hünera xwe de li îdentîta xweş digerime ve Kurd ez kî me? Ez dikim çi nakim? Müzakhana Lutfiş minakte zani le Avrupa hamul cihanê jî müzakhana ka mühime müzakhana li ser hünera modern hünera nujen an jî ê nujen em bêjînî ê çadaş ser wê giraniye xe tabi wek hunermend dikare merê tim tabi hunermendgî belkî neam bin tim li müzakhane bin müzakhane em lû derê ew tibinî pê gelek tiştên mühim fêr dikin tiştên nû dibînin û ziyaret dikin tişta dikinî min gelek ji wê müzakhane hez kir wexta dema min pênabera ew proja terapiya huner kir wê demê tesadüfî me li bajarê Kölnê şaredarî Kölnê gelek kesa
خاصنا مع هذا الناس بكني لو ناس كرنا يكي جوانا مديري مزاخانه هموی باجاری کن موزیوم دینسان یعنی باجاری کن همو مزاخانه ما وی دمی هفته ناس کر وی دمی بیر گوته بو از کردم یعنی از وی تم تبیجم tabi direkt nabêjim ez bahsa huner dikim du ve dibêjim min got ez dixwazim ez ê gelek kêfxweş bim rojekê li mûzexana ka Kölnê zimanê xey zikmakî ew kê bikim rehberî bikim tişta bikim gelek kêfxweş bû tabi ji bo ez tirkî dizanim min tirkî û kurdî me dest pê kir lê derê em çi dikinî em lê derê em bêjin rêberiya mûzexanê et orada koleksiyona var anji pişengeye yekcara ekstra dibin am kas tên lüdere mehe cara ki am tên lüdere bi zimanî xa wê serdanî dikin lê mixabin ew jî yani li Ewropa nizanim heyetune li Almanya cara yekemîne tiştekî wan bû ew jî ji bo hezkirina min ji bo hezkirina min a zimanê min Kurd civaka min a Kurd bû ez wê bi kêf û bi serfiraziyê dikim lê mixabe Muzaffercan Kurd nêne yani grubeka Kurda were muzexane randevûyekê termînekê çeke hevdîtînekê çeke tu ji wan re rêbertî dikî ne rast e yani mêje didî natandin hani mêhe cikê zaten termînê wê ew kê rojê wê belin e mêhe cikê merit kare direkt were teva wê bibe ser malpera ew nivîsandiya mûzexane eger merit xas jî wek grup mesela tu bêjî çend mîvanê min hatin çend hevalê min hene em dixwazîn wek grûpekê warnî ew jî dibe yani pir dalîş dibe al vî derê ez dixwazim yani bû mûzexana ka fereye hatiye naskirin yani bi çi hewlê bi zimanê Kurdî rêbertî hat qebûl kirin tirka tu êriş ya jî hemberî karê te tiştekî bikin dest pê kir nav tirka û mûzê de pir çêbûn Muzaffer ma Türk qurbana te û min hevalê me bin ew sayya min de zimanê tirkî ji min kiravir yani ew jî te bi du ziman yani ne bajar şaredariyê Tirkiye biborneyê Kölnê ne ji em bêjin konsolosê Tirkiye 50 salên li vê derê ew kultura têşê wana tişta wan hene yekî rojekê fikir nekiriyem tiştekî ben bikinî min em gotî ma qurbana guhtarmana wan sayya wana da min zimanê wan jî biravir baş e te yani te alîkarî wan jî kirî wana alîkarî te nekirin ama te alîkarî wan kirî mala te ya ji bo huner dikim yani ew tiştekî huner çünkü huner dikare bi zimanê xwe dikare snorê xwe dikare neteva xwe bîyo avayî nebe yani mesela wek Kurdekî wek hunermendekî Kurd ez têm dihesibînin ama lê ez bi rastî ez xwe yekemîn destpêkê de wek hunermend dihesibînim lê civaka min Kurdin malbata min Kurd e baş Kekecan tu şewermende Le Monde Diplomatî Kurdiyê niha jî dijital derte ye tu li ser wê jî hîn kar dikî çikî tengê ji behsa vî karî pîroz bike Muzaffer tu pirsa jî pirsêne heval dinivîsînin wê derê ji kerema xwe pirsêne pirsa jî bigirinê tabi Le Monde Diplomatik projeyeka mezin bû yeka dirêj bû 2009 dest pê kir mînak tê dizanîn Le Monde Diplomatik rojnameyeka Fransî ye li cîhanê bi nav û deng e gelek rêstê girêdan ji bo Le Monde Diplomatikê zimanê wê zimanekî giran e yani her kesek wê belkî naxwîne xandevanê wê hendikin lê têvahî jî kesên rewşenbîr akademisyen û tiştî wan dixwînin analîzê xwe pir muhîm in Le Monde Diplomatikê lê Le Monde Diplomatik bi zimanê din jî derdikeve yani redaksiyona xwe Alman heye em bêjinî ya Arab zimanê Arabî heye êdin heye gelek zimana heye lê Kurda jî gotin çima Le Monde Diplomatika bi zimanê Kurdî tune yani îdealîstê me Kurd bûn yek karî mûzexaneyê bike yek karî rojnamewaniyê bike
هینگه چی دبه جیواکا کرد چاندا کرد پیش داده چه هر کسک مال آنها آوه جالی خد اینسیاتیف تکرن چشتا چه تکن لیمونج پروژه که من بو دست بکر دست یعنی هجمار یکمین ونه من سر هاتم پیشکش کردن جوی شویش ذاتن دست بکر دا یعنی هجمار یکه دا حتی ایرو از شاورمندی و هنر تکن مهید جاره که او درتکت لسر مطبعه لدمک دریج من نامبر دا نها دیسا دیجیتال درکت مینتا گوتی از مهید جکی هنرمنده کی کرد کاری ویتین مناس کرن یعنی هم بیدنی که جان جور لوی درکه اشکره بکه انسان چاوات دکانن لموند دیپلوماتی کردی بخوینن او سیر فیسبوکه او که ویه روپلا ویه فیسبوکه دا لموند دیپلوماتیک کردی وقتی ول سر او که اینترنت نویسان اون دکارن ببینن اون فیسبوک خیلی اون دکارن بنیرن وقت دنجی آدرس ویه le diplôme minus کردی نقطه کم هي لو داره ام اونتکارن توردا دیجیتال بپره بلشنها هر کسی خواستید کارم مالپره کابن و وی داره وی روزنامه بخونن تو جی دور دا هر هجماره که دا هر ماجاره که هنرمنده که کرد دی ناساندن راست از هنرمنده که کرد دی ناساندن هری کاره که گلک بیروزه مالا و آوا حیرتین نویساندی سپاس حیرتین جان او ادرس لیو داره کسی خواستید توردا کابن روپلا لیمون دیپلوماتیک کردی مالا تا آوا دکتر هم لور نکنی بنویسین تا لور نویساندی هر بجی سپاس دکم از کاکا از وارم سر چتا گیدن هری کاکا حسن جسویده مصطفى قزلقیا چشتا کی دپرسه تو قط برسوا بده چونکی وقت ما نما وقت ما تا و از پرسا کامنه يعني مصطفى قزلقیا گلک سپاس کیکو او پرسا ترکه کی جترا سپاسیو خاکر تو على کاریو تا گشت از زمان وان چکی هری سپاس مصطفى قزلقیا عالیه وانا دا سپاسی نات لی تشتکی مهم بو از وید خوازم به فراهی و به سرفرازی بیجم من گوت از وی پروژه دا زمانی ترکیب بکم لی از نخواستم ام کنسولوس وانا را به او که وانا سازی وانا فرمی را از نخواستم بیتشتی بکم وانا جی او رضا گرتن از پیده گلک یعنی خودی دا کیف خاشم حتی نا ام بی کاری بی کنسولوس بی آتشی ترک تکنی از قرار اترمی زمان کردی باشه تماشاوانان عزیز وقتا ما خلاص بو از رژی رجا دکم پرسا کامنه ام 2 دقیقه ما بمدن کاک حسن شبو کردن آناتولیه تو پروژه انتهینا پرسا من داویه کرم خد دقیقه که جمعه اشکره بکن آره سپاس خبنه کمنا مزن هیه چون وقت دکتر حیرتین گوین پروژه کنها گلک مهم چیت که از پیروست کم خیال امنا هری مزنجی لنامبر قلکی و جهان بیلی مرکز که هنر چکن توی مرکز داجی او قرصی زمان هبن قرصی رسم هبن موزیکی هبن زاروکا هبن او پروژه که از هیویدارم لی پروژه که بلکه وقت خواهم بمه اگر بخواه امکانم بخواه بون وقت شخصی از خازم جه زاروک و جوانین آناتولی ناوین دا کلتور مرکزی که لولد شفکم آی تشتاکی گلک بالکشه ده حوالن من جاناتولی ناوین دولمند ما قسم پرخه هنی دا کرم کن که حسن پروژه اشکره کر چتاکی گلک جدایه گلک بالکشه پره و هبن کرم کن ام پروژه خواه پیشکشی و بکن تم تاوه گاوه که باویجن که حسن گلک سپاس دکم تا برنامه ما شنکر حوالان گوهتار کرم چون مالا کردانا تولی ناوین هم چون کردستان هر 4 پارچه کردستانه مهونه تا داناسین متو دای ناساندن از گلک سپاس دکم مالمیمه به ناو چارپل میدیا ناو برنامه خواه هر بجی مالا تا و سپاس گوتنا تا داوی چی کرم
gelek spas aji spas dikim tevayî çarpel medya muzaferte havalet verda az nas dikim nas nakim az rêz û silavê hatişinim lê ez dixwazim tiştekî düz bikim keremaxa ma nê şaş fam kirin fikra min nas dixwazim pera topar bikim tişta bikim inşallah ji min re dua bikin tevayî hayrettin can dua bikin ez resma pir birxweşim ez dixwazim bîmkana xwe tiştekî wan çekim. belki dewlemend me tabloya te bikirin tu ji bo perana tiştekî çek em li benda dewlemend de menî mala tav her bijî spas dikim temaşewanan ezîz îro em hatin dawiya bername xe ez bi mêvanê xê ezîz mal mîmeva li bava bûn me sohbetê kir min ew danasîn min hunera wî danasîn bawerim hûn jî memnûn bûn em ê hefteyekî din bernameka din da dîsa li bava bin bimînin di xweşî da êvar baş sersêrê serçawa.